Mersi. Bonzour tou Manm Onorab. Bonzour nou zofisye Lasanble, nou piblik ki alekout. Mersi pour zwenn nou ozordi. Nou ava avans lo nou travay. Leader Lopozisyon in demann mwan en matter of privilege, me mon pa ankor ganny ou text. Alor ler mon ganny ou text, ant nou a konmans biznes Lasanble e ant apre first item, si mon'n ganny ou text, nou a pran ou matter of privilege. Mersi. Madanm raporter, nou ava apel Onorab Zialor, ou pe lev lanmen pour koze. Normalman pour koze avan biznes i konmanse, ou bezwen eksplik mwan, dir mwan akoz ou le pran laparol. Ok? So, mon pa'n ganny okenn demann sorti kot ou, alor fer ou demann e nou a regarde. Eski i korek ki ou'n anvoy en email kot mwan pour fer sa demann? Ok, mon a donn ou laparol. Mersi Mr Speaker. Bonzour Mr Speaker, bonzour Vis Prezidan e dimoun ki lo panel. Bonzour tou nou bann Leaders e tou koleg Onorab. Annefe, mersi Mr Speaker pour akord mwan pour sa demann. Ozordi i le 3 Desanm e lemonn i annan en regar ase signifikan vizavi sa dat. Sa dat i dat kot nou dedye sa zour kot nou promouvwar drwa e byennet bann dimoun ki pe viv avek en dezabilite. E sa i dan tou laspe zot lavi, ki swa sosyal, politik, ekonomik e egalman kiltirel. Alors ozordi, ou ki pe viv avek en dezabilite, i sa zour kot nou pe selebre ou lakonplisman konman en dimoun ki pe viv avek en dezabilite e egalman rekonnet kontribisyon ki sakenn de nou ki pe viv avek sa kondisyon pe promouvwar vizavi nou drwa e nou legzistans. Alors Mr Speaker, pandan ki nou selebre sa lazournen, nou rekonnet konman en pei ki nou pa ankor ariv ver tou nou lakonplisman. E ozordi, le 3 Desanm, i reste sa konpa ki pou kontinyen gid nou, pour nou kontinyen sansibiliz nou popilasyon e lemonn lo lenpak ki zot annan ler ki zot ki kree bann diferan baryer e anpes lakonplisman en dimoun ki pe viv avek en dezabilite. Mr Speaker, mesaz de lapar nou Lasanble, mon panse ki mon pe pase bomaten, se ki Sesel i kontinyen promouvwar drwa bann dimoun ki pe viv avek dezabilite e ki nou kontinyen idantifye e adres bann diferan form diskriminasyon e defi ki nou bann dimoun ki pe viv avek dezabilite i fer fas avek toulezour. Nou osi bezwen kontinyen rekonnet e kontinyen selebre lakonplisman nou bann dimoun ki pe viv avek en dezabilite e abilite spesyal. La, mon anvi sezi sa lokazyon pour felisit ankor enn fwa nou bann lakonplisman ki nou'n fer konman en pei e lakonplisman ki sakenn sa bann dimoun i fer toulezour dan zot lavi. Ki swa bann ki dan biznes, bann ki dan travay, bann ki pe fer lakonplisman lo nivo sportif, e pli enportan, malgre defi, pour bann ki kontinyen kas tou baryer pour ki zot kapab viv en lavi ki endepandan. Nou'n vwar diferan lorganizasyon, mouvman e menm gouvernman fer ki drwa sa group dimoun i vin en priyorite an se ki konsern enklizyon e nou byennet. La, mon mazin Sant Otizm ki byento pou pe ganny enkorpor dan striktir Minister Ledikasyon. En transformasyon remarkab ki pe arive kot lekol eksepsyonnel. E resaman, pour premye fwa, Sesel in ganny son premye mobility taxi, Mr Speaker. E la, mon anvi fer en mansyon spesyal. Mon anvi fer en mansyon spesyal pour sa lenstitisyon ki mon reprezante. E sa, se Lasanble Nasyonal. Nou'n osi anbark ver en Lasanble pli enklisiv. Mr Speaker, pour premye fwa dan listwar Sesel, nou bidze pour nasyonal ti ganny tradwir an langaz siny. E la osi, egalman, bann personnel e manm Lasanble Nasyonal in ganny sa loportinite pour aprann langaz siny. Mr Speaker, mon annan bokou pour dir, me letan pa permet mwan. Avan mon konklir, mon anvi fer en mansyon spesyal pour tou paran ki annan en zanfan ki pe viv avek en dezabilite. Mersi. Mersi pour aksepte ou zanfan konman en kado. Mersi sak paran ki devoue anver zot zanfan. Pour tou lasosyasyon e tou lendividi ki form parti sa lalit ver promouvwar drwa bann dimoun ki pe viv avek en dezabilite, lo non mon bann frer ek ser, nou apresye e dir zot mersi. Mon konnen ki ozordi e pandan lasemenn pou annan diferan aktivite kot zot pou kapab regroupe. La, mon profite pour ankor enn fwa remersi Lofis First Lady e Minis Lafanmir pour sa aktivite ki ti ganny deroule dan distrik Bel Ombre Dimans dan prezans Prezidan Larepiblik e mon koleg Onorab Arissol. Mon asire ki lezot distrik ouswa rezyon pou annan bann lezot aktivite. Pour terminen, Mr Speaker, lo ou non personnel, lo non bann leaders dan nou Lasanble, e lo non tou mon bann koleg lo toulede caucus, mon oule swet tou dimoun ki pe viv avek en dezabilite, en abilite spesyal, me sirman ki remarkab, en bonn fet e bonn zournen enternasyonal pour bann dimoun ki pe viv avek en dezabilite. There shall be nothing about us without us. Mersi, Mr Speaker. Mersi Onorab. Mon'n war ou email anvoye yer 11h37. Mon pran lokazyon pour siport ou mesaz pour latansyon dimoun ki pe viv avek dezabilite. Mersi. Panel, bonzour. Eskize mon'n retarde pour salye zot, me sa item ki'n pase la ti'n devret pase avan zot antre. Alor prezan mon pran lokazyon pour salye zot. Bonzour Msye Ahmed Afif, Vis Prezidan, Msye Patrick Payet, Sekreter Deta, Miss Astrid Tamatave, Sekreter Prensipal, e Madanm Amelie Nourrice, Legal Draftsperson, e zot pe kontinyen avek nou pour konsiderasyon Public Service Amendment Bill 2024. E nou'n ariv lo pwen pour Vis Prezidan donn son repons lo deba. Vis Prezidan, mon donn ou laparol. Mersi bokou, Msye Speaker. Bonzour Msye Speaker, bonzour Leader Biznes Gouvernman, bonzour Leader Lopozisyon, tou bann Manm Lasanble Nasyonal. Toudabor Msye Speaker, permet mwan remersye tou bann Manm lo kote LDS ki'n klerman konpran egzakteman akoz sa Bill ki devan nou i annan merit e pour zot vot semenn pase pour sa sonm ki ti enkli 10% logmantasyon pour bann apwentman konstitisyonnel ki ariv en total 8.4 milyon roupi ekstra par lannen. Les mwan, avek ou permisyon Msye Speaker, zis demann vitman lo sa kote latab US, met zot lanmen anler pour tou bann ki semenn pase ti vot an faver sa sonm, ki ti enkli sa sonm 8.4 milyon roupi logmantasyon an 2025 dan saler lapwentman konstitisyonnel? E konbyen parmi zot ki ti vot kont? Zot pa oblize lev zot lanmen. Non, les. Larepons, Mr Speaker. Hold on. OK. Onorab, Onorab, mon pa ankor donn ou laparol, silvouple. Silvouple. OK, zis pour eklersi en moman, Onorab, mon pe demann ou silvouple gard lord. Zis pour eklersi repons Vis Prezidan, mon pou donn ou laparol si ou annan en pwen. Normalman, mon pa kontan enteronp en dimoun ki'n konmans donn en repons pour en point of order. Me an se moman, mon a donn ou laparol, Onorab Pillay, ki ou point of order? Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, mon point of order, according to the Standing Order, i annan de keksoz. Premyerman, lafason ki en Manm in vote pa sipoze vin preteks pour en deba. Sa i premye keksoz. Dezyenmman, Mr Speaker, mon le met lo rikord ki ti annan de vot ki ti ganny pran sa zour. Ti annan en vot ki ti ganny pran pour PSB, lo ki mwan mon ti abstain, Onorab Cosgrow ti abstain, e lezot manm mon caucus ti vote. Me ti osi annan en vot lo other wages and salaries ki ti ganny pran. Lo sa vot ti annan senk manm US prezan dan lasal sa moman, e tou le senk manm US ti abstain. Alors, other wages and salaries i sa landrwa kot sa sonm i trouve. E sa zour, lekel ki ti pe chair, sete Deputy Speaker. So, i annan en lenformasyon ki pa korek ki pe ganny pase devan Lasanble. Mersi. Mersi. Lo ou premye pwen, sel keksoz ki Vis Prezidan in dir, i demann bann Manm pour vot parey zot in vote lo sa Bidze. I pa pe fors personn, natirelman si zot pa vote, sa i zot privilez. Lo dezyenm pwen, mon pa kapab rule lo la san reviz verbatim, attendance pour mwan gete. So, nou a les li pase pour le moman. Vis Prezidan, kontinyen avek ou repons, silvouple. Mersi bokou, Mr Speaker. Mr Speaker, sa ki mon'n ekoute atraver bann entervansyon yer, sete ti annan lo sa vot pour other wages and salaries, ki enkli sa 8.4 milyon roupi logmantasyon dan constitutional appointees, ti annan set ki ti vot an faver e personn pa ti vot kont. E larestan, i annan 10 zot, trwa ti abstain. Alor ki vedir ki an grann mazorite, 70%, zot siport sa sonm ki ti ganny mete anba sa vot, ki enkli logmantasyon pour constitutional appointees. Me yer dan bann diskour ki nou'n tande, sa mo lipokrizi in ganny repete san ses kont sa gouvernman dirize par LDS e ki zot in akiz koman ipokrit. Mr Speaker, byensir, nou tou nou konnen, mwan mon pou rezet sa lakizasyon dan son totalite. Me mon ti a kontan vreman met devan sa ki mwan mon konsider koman lipokrizi. Well, premyerman, zis sa vot. Ler 70% i dakor ki sa vot i devret pase, me selman kan i ariv pour siny sa lalwa, zot fer krwar zot pa dakor avek. Sa se lipokrizi, Mr Speaker. Dezyenmman, lipokrizi i vin ler parti US, le 13 Zanvye 2016, zis apre ki Prezidan Michel ti deklar ki ti'n ganny eleksyon, ki Konsey de Minis i ti dir pour dir Konsey de Minis in pran en desizyon pour zot pa pran zot gratite lafen term 2015, e zot ti fer sa koman en lanons piblik le 14 Zanvye 2016. E les mwan sit sa ki zot ti dir. "President James Michel has said his government's first priority is the welfare of the people of Seychelles. And as a sign of solidarity with those most in need, the President, the Vice President, and all the ministers have agreed to forego their personal end-of-term gratuity payments due to them upon their end of term in office on December 19th, 2015." Me zot konnen, pep Seselwa, ki zot ti fer apre? Ekout byen. An Out 2020, 2 mwan avan eleksyon prezidansyel Oktob 2020, Prezidan Danny Faure ti demann en lopinyon legal konsernan sa larzan forgo avek Attorney Zeneral. E dan son not avek Attorney Zeneral, e mon pou sit ki i ti dir dan son not ek Attorney Zeneral. I dir, "Would appreciate," i ti dir sa le 27 Out dan en not, "would appreciate a legal opinion with regards to the amounts foregone above." At the end of his resignation, on the 16th of October 2016, former President Michel was paid all his dues, including the termly benefits at the end of 2015. The same was applied for other ministers who resigned from service. Danny Faure, 27 Out 2020. E si zot anvi konnen lekel bann lezot minis sa letan ki ti resign sa letan, non, ki ti'n resign dan preski menm letan, ti annan ansyen minis Christian Lionnet, ansyen minis St Ange, ansyen minis Alexander, ansyen minis Benstrong, e ansyen minis Morgan. Me selman sa de dernyen ti resign en pe pli tar, 2017 avek 2018. Me selman, ler zot ti ale, e zot ti form parti sa konsey ki ti dir zot pe forgo 2015. Ler zot ti ale an 2017, 16, 17 ek 18, zot ti pran zot larzan 2015, zot ti al avek. Zot ti dir sa. Prezan, mon pou dir zot answit ki ti arive apre ki ti'n ganny lopinyon Attorney Zeneral. In 2019, e sa se en memo, en let, aktyelman en let sorti State House, ki pe ekrir PS Finans le 11 Septanm 2020, en mwan avan eleksyon. State House, anba direksyon Prezidan Faure, i ekrir PS Finans, i dir ek li, "In 2019, government budgeted for funds to pay the remaining cabinet ministers who had not been paid their gratuity for the term ending 19th December 2015, as this was their entitlement under the law, but the National Assembly did not approve the budget." Sa ti apre ki Lasanble Nasyonal ti kler tors, ti war en sonm, ti demande, "Be kwa sa, sa sonm?" Prezan zot dir, "Be non, be sa ti devret ganny peye depi 2015." Prezan ti dir, "Be pa ti zot ti dir zot pe forgo?" La gro kankan, Lasanble Nasyonal ti vot kont, dirize sa letan par Leader Lopozisyon, Wavel Ramkalawan. Mon kontinyen zot let. "Following legal opinion obtained from the Attorney General, the President has approved for the following payment to be made to the following cabinet ministers from the attached list of outstanding payments due." Msye Vincent Meriton, ansyen Vis Prezidan, 1.1 milyon roupi. Larzan forgo sa. Macsuzy Mondon, ansyen Designated Minister, 1.1 milyon roupi. Minis Jean-Paul Adam, 1.1 milyon roupi. Minis Mitcy Larue, 921 mil roupi. Msye Charles Bastienne, 284 mil roupi. Msye Didier Doglé, 284 mil roupi. Msye Wallace Cosgrow, 284 mil roupi. Total, 5.1 milyon roupi. OK? Lenstriksyon i kontinyen. Lenstriksyon i kontinyen. "I should be grateful if the Minister of Finance, Trade, Investment and Economic Planning would provide the necessary funds to enable payment of above to be made as soon as possible." Ou konnen kot lipokrizi i vini, Msye Speaker? Zot ti dir piblikman ki zot pa pou pran. Par deryer zot al rod lopinyon legal, eksetera. Ler i dir zot pran, zot pa vin dir zot in pran. Sa se lipokrizi, Msye Speaker. Sa i apel lipokrizi. Msye Speaker, le 10 Desanm, en lot legzanp lipokrizi. Le 10 Desanm 2020, Leader Lopozisyon ti dir ki sa 50 milyon, e sa letan nouvo gouvernman ti'n fek formen, zot pou al rode kot i ete. E son parti pa'n vol en sou ladan. Zot rapel sa parol ler ti ganny dir? Me mon pe les pep Seselwa regarde ki pe pase ozordi devan Lakour Siprenm e menm Lakour Dapel lo sa 50 milyon, mon pa pou fer komanter plis ki sa. Lo rod sa sonm, lo nou kote, nou'n donn tou resours pour lager kont bann avoka ki bann akize pe pey de milyon dolar pour defann zot. Lo zot kote, ki zot pe fer? Zot in vot kont sa bidze, sa lorganizasyon ki la pour al rod sa larzan, ACCS. E toulezour, Mr Speaker, zot dekouraz ACCS atraver zot bann parol e son bann avoka, e sa lalit ki zot pe anmennen pour rod larzan ki pep Seselwa in perdi. Selman zot dir zot pe lager pour pep Seselwa e zot pe rod plis larzan pour pep Seselwa. Se sa ki apel lipokrizi, Mr Speaker. Lot legzanp lipokrizi, Mr Speaker, se lakizasyon personnel kont mwan. E dayer, Mr Speaker, mon remersye ou ki ou'n fer rapel Onorab Leader Lopozisyon ki i kont son prop Standing Orders pour akiz nenport Manm Lasanble, nenport Vis Prezidan, nenport Minis, nenport Prezidan. I kont zot Standing Orders. Mersi ki ou'n fer sa. Me Onorab, ou rapel byen, atraver ou, Mr Speaker, ki ou ti lo FPAC ansanm ek mwan depi 2016 ziska 2020. E mon krwar zot a rapel, sa wi ti en FPAC ki ti travay, sa pep Seselwa ti apresye. Zot ti prodwir rapor, son chairman ti pa lot ki Prezidan Wavel Ramkalawan. E parmi bann size ki nou ti anmenn devan, sete zisteman sa ki ou ti koz lo la yer, sa zafer frod ek Irish. Nou'n rod tou sa file, Onorab. Tou sa bann file ki nou'n kapab gannyen lo la. Nou'n anmenn bokou bann dimoun ki ti enplike ladan. Nou'n anmenn ansyen Sekreter Deta, ansyen Sekreter Zeneral State House, Gouverner Labank Santral, ansyen Gouverner Labank Santral, Direkter FIU. Nou'n anmenn tou sa dimoun konsernen ki annan pour fer avek bann peyman ki zot ti pe pey Solas Beo, Declan Barber, Intelex, Daniel Technologies, Barry Galvin, Calendula, e laplipar sa bann lakonpannyen ti kan, sa bann gro peyman, ant 2015 avek 2019. Laplipar zot ti dan sa letan. Mwan, kan mon ti kite dan gouvernman, 2012, Onorab. 2012 mon'n kite mwan. Selman zot leker i fermal ki mon'n kit sa vye kannot, akoz mon'n fatige ek sa bann kalite koripsyon, lipokrizi ki ti annan, mon'n ale, ziska ozordi zot ankor pe akiz mwan. Be Onorab, i senp. Ou konn Lalwa tre byen, zot konn Lalwa tre byen. Sak fwa zot ganny loportinite, ou ti ladan, ou ti sinyen. Be nou ti lo menm komite nou. Zanmen ou'n kapab anmenn en dokiman pour montre, pour dir mwan, mon'n donn lenstriksyon pour pey Solas Beo, Declan Barber, Intelex, Barry Galvin, Calendula, sa bann lakonpannyen offshore ki zot in etabli isi, selman zot ti pe kont, zot ti pe lager, selman zot fer krwar zot pe lager kont blansisaz larzan, blansisaz pe pas anba zot nennen State House. Zot pa ti war. Ou konnen, Mr Speaker, fer mon rapel sa sanson par Stanley Beaufond, ler i ti dir, "Yer oswar nou ti dans ansanm, bomaten ou tret mwan mazanbi." Be Onorab, se egzakteman ki ou'n fer. Nou ti pe dans ansanm nou. Nou ti lo FPAC. Nou ti pe prodwir tou sa bann dokiman. Apre, ou vin dir pour dir pa sa bann zans ki ti fer tou sa la, sete mwan. Be akoz zot fer sa? Akoz zot malonnet? Akoz zot annan lipokrizi? Se sa ki apel lipokrizi, Mr Speaker. Mon ti a kontan, Mr Speaker, adres zot prezan lo sa lot size ki zot in leve. E sa size i apel back pay. Zot in donn lenpresyon Seselwa ki travayer servis piblik pe selman ganny logmantasyon an Avril 2025, tandis ki bann apwente konstitisyonnel, zot, zot pe ganny en back pay 10% depi Avril 2023. Se sa ki zot pe donn lenpresyon. Ankor enn fwa, Msye Speaker, en bat latet premyer klas. E mon a eksplik zot akoz. Tou travayer servis piblik ti ganny logmantasyon konm swivan: 5% 2019, 10% apartir Avril 2023. Tou travayer servis piblik in gannyen, apartir, mon repete, Avril 2023. E la, apartir Avril 2025, ankor 7%. Ki gouvernman ti fer pour constitutional appointees antretan ki tousala in arive? An 2023, nou, nou ti fer provizyon. Mon repete, an 2023, Bidze ti fer provizyon pour 10% pour constitutional appointees, parey travayer servis piblik ti gannyen, me nou pa ti peye, akoz ti ankor annan en deba lo kwa ki ti pou rezonnab e ti pou bezwen pas en lalwa an 2023 ki pa ti ganny fer. E sa lannen 2024, nou'n tonm dakor ki constitutional appointees i devret ganny zot osi peye apartir Avril 2023, parey travayer servis piblik in gannyen. Alors, vi ki travayer servis piblik in fini ganny zot 10%, e byento zot pou ganny ankor en 7%, nou'n senpleman dir, annou pey constitutional appointees zot 10% apartir Avril 2023, parey travayer servis piblik in fini gannyen apartir 2023, Avril. Annefe, Onorab Aglae, parski ou ti lev sa pwen, ou ti dir si nou ti fer sa, ou ti pou tonm dakor avek. Be Onorab, nou'n fer egzakteman sa ki ou'n dir. Alors, ou devret vot an faver. Selman mon konpran ou, mon konnen kot zot lord i sorti, ou pa pou kapab fer. Rod en lot leskiz. Annefe, si zot krwar dan zot prop parol ki zot kont sa logmantasyon, e zot krwar sa larzan i devret al pour benefis pep Seselwa, mwan mon annan en propozisyon. Mon annan en propozisyon pour zot. Apre ki sa lalwa in pase, ki zot in fini dir zot pou vot kont, me zot fer konmsi zot napa swa akoz lalwa in pase. Zot napa mazorite zot. Be alor mwan mon fer sa propozisyon avek zot. Pour zot tou ki US dan sa Lasanble ki zot dir zot kont. E mon pou pas avek bann ansyen manm SPPF osi, ki pe tous zot logmantasyon dan zot pansyon si sa i pase. Fer konm swivan. Fer en standing order. Rann sa ekstra larzan ki zot ti pe al gannyen, ki zot pou gannyen, e mon a dir zot ki nimero kont zot pou met li ladan. 14196, Labank Santral, sa se kont pour nouvo lopital ki pou al pour benefis pep Seselwa, parski zot dir zot anvi benefis al kot pep Seselwa. Met dan sa kont. Fer en standing order. Prezan si zot krwar zot pa devret kontribye ver lopital, mon a donn zot en lot kont pour zot anvoy ladan. I apel 1401, kont gouvernman, e zot a dir nou si nou devret pey sa dan welfare oubyen dan ki kont ankor ki zot krwar sa larzan devret ale. Sa i apel put your money where your mouth is. Msye, mon en pe konfize, ler mon pa konnen si ou put your mouth where your money is, be selman mon krwar i dir put your money where your mouth is. Mon oule osi adres sa size logmantasyon ki zot kontinyen fer krwar, zot kontinyen fer krwar ki Konsey de Minis ti donn zot lekor, premye keksoz ki zot ti vin o pouvwar an 2021. Mon le koz lo la mwan ozordi, akoz zot in koz en kantite fwa lo la zot. Ankor en lot fo konsep e bat latet, e mon pou eksplik sa an detay. Sa bann allowance ki zot pe site la, entertainment, telephone, medical, etcetera. Sel keksoz, pep Seselwa, ki sa gouvernman in fer ler nou'n vini an Oktob 2021, en an apre ki nou'n vini, ok? Se nou'n met en limitasyon. Mon repete, en limitasyon lo kwa ki ou kapab depanse anba sa bann diferan heading, akoz anba zot lepok, zot ti pe depanse san limit. Zot ti depans lo entertainment, telephone, medical, e souvandfwa bokou pli o ki sa ki ozordi i annan en limitasyon lo la. Se sa ki mon anvi pep Seselwa i konpran. Ti napa okenn logmantasyon. E mon pou donn legzanp. Mon pou donn zot legzanp. Par egzanp, pour entertainment, kot ti annan serten minis ki toulezour i aste takeaway pour li ek son lantouraz, i aste trwa, kat takeaway par zour, i anvoy son claim pour refund. Be si ou aste trwa takeaway dan en zour, 50 roupi sakenn ozordi, mazinen en pti pe plis, ou'n depans 150 roupi par zour pour 30 zour, akoz ti annan Sanmdi ek Dimans tou ladan sa. In fini vin 4500. Prezan, pa fini la, ou al restoran, ou annan en bill 3000 roupi, ou anvoy ankor, i vin 7500 la. En lot zour, ou al en lot landrwa pour entertainment, i vin 4000 roupi. Ou met ladan menm, fini ariv 11500 la menm. Zot ti peye, ti napa okenn kontrol. Personn pa ti dir non, non. I dir ou sa entertainment peye. Ou konnen ki nou, nou'n fer ler nou'n vini? Nou dir get sa. Annou met en limit lo ki kantite ou kapab claim anba entertainment. E nou'n redwir sa. Ti annan ti pe pey 15000 roupi par mwan entertainment, 20000 roupi par mwan entertainment. Konnen konbyen nou'n donnen? 5000 roupi entertainment maximum ki ou kapab claim. Sa larzan pa vin kot ou sa. Si ou depanse, ou demann en refund. I pa ganny peye dan ou kont direkteman, otomatikman sa, pa ti koumsa. Mon a donn en lot legzanp ki zot pe koz lo la, ki nou'n fer ogmante. E mon a montre zot ki mannyer nou'n redwir, nou pa'n ogmante, Mr Speaker. Medikal. Ti napa okenn limit lo lakantite ou ti kapab reklanmen lo medikal. Ti napa. Pour en minis ti napa. Kekfwa ou pa ti konnen Onorab, ou bann koleg ti konnen zot. Parske nou'n war record. Si ou al kot en dokter prive e ou vin ek ou invoice 4000 roupi, 5000 roupi, lokal sa, zot refund ou. Ou al kot en dantis, ou'n fer ledan, eksetera, ou'n vin ek ou pti invoice 3000 roupi, zot refund ou. Ou al rod en linet, ou pa aste ou linet, 5, 6000 roupi, zot refund ou. Ler ou gete kantite ou ganny refund, ou kapab dan en peryod 3 mwan ganny refund 11, 12000 roupi. I annan bann ka koumsa. Ok? Ou konnen ki nou, nou'n fer ler nou'n vini, Mr Speaker? Nou'n dir dan en lannen, en lannen, ou a ganny ou en total refund 10000 roupi. Pa 15000 roupi dan 3 mwan. Se sa ki nou'n fer. Nou'n met en limitasyon, nou'n redwir aktyelman depans gouvernman. E si zot get bidze State House, bidze bann minis, tousala in montre rediksyon. Tou. Selman zot akiz nou, zot akiz nou konmkwa nou, nou'n ed nou lekor, ler nou, nou'n redwir sa depans ki zot ti pe fer. Mr Speaker, i annan en lot keksoz ki mon anvi pep Seselwa i konnen, ki nou'n sanze e i annan en lenpak ase enportan. State House dan sa letan ti annan sa ki apel en slush fund. En slush fund ki ti 10 a 15 milyon roupi tou le lannen. Tou le lannen slush fund i ti vin anba security. Nou'n tire dan bidze State House. Pa egziste. Ou konnen ki zot ti fer ek sa? Prezidan ti kapab servi sa slush fund mannyer i anvi. Lanvlop gri ti marse, enkli pour serten minis ki ti pe gannyen. Apard tou sa bann allowance ki zot ti pe gannyen. Se sa ki nou'n redwir konman nou'n vini. Nou pa'n vin ed nou lekor nou. Nou'n vin redwir labi ki ti annan dan State House. Se sa ki nou, nou'n vin fer. E sa ki zot ankoler, se sa ki zot dir ler nou ti vini dan State House, nou ti war larzan tro pti gin, prezan nou'n vin ogmante. Se sa bat latet ki zot pe bat latet Seselwa. Prezan, mon pou vin lo en lot pwen ki zot ti fer monte yer. Capping. Zot dir koumsa, mon krwar ti Onorab Cosgrow, i ti dir koumsa, nou, nou'n met capping lo bann travayer servis piblik, me nou pa'n met capping lo constitutional appointees. Ankor fo, Onorab. Larepons i senp. Ti napa capping lo sa 10% ki nou, nou ti otorize Avril 2023 pour bann civil servants ki ganny peye depi Avril 2023, zot pe ganny peye zot 10%, zero capping lo la. Ou konnen kot nou'n met capping nou? Nou'n met capping apartir Avril 2025 lo sa 7% akoz nou krwar civil servant, e sirtou bann ki ganny par lao 20000 roupi, zot in deza ganny 5% 2019, zot in ganny 10% san capping an 2023, e la i rezonnab pour sa logmantasyon ganny capped at 1500. Ankor, akoz nou krwar pour nou ed tou dimoun e nou krwar pour nou ekonomiz larzan Gouvernman. Se tou ki nou'n fer. Alor, sa bann largiman ki nou pe blok enn, nou pa pe blok lot, i konpletman fo. E sa capping pa pou apply lo constitutional appointees pour la senp rezon ki zot pa pe gannyen 7% zot. Zot pa pe gannyen, parski zot pa dan Bill. Mr Speaker, mon pou al lo lezot pwen ki zot ti mansyonnen. COVID. Mon tande in ganny mansyonnen, mon tann zot pe dir pour dir nou ti napa responsabilite, eksetera. Mr Speaker, ler nou koze, nou bezwen koz ek bann fe. Nou pa kapab zis koz dan vid, nou napa statistik, nou pa kapab konpar nou kont en lot pei. Mwan, mon pou dir zot, al lo en website ki apel https www.worldometers.info/coronavirus. Al lo la. I enn bann sit renonmen pour donn statistik lo coronavirus bann pei. E zot a trouv sa bann statistik konm swivan. Son statistik li, i donn depi Zanvye 2020, depi le 29 Zanvye ziska Avril 2024. Apre sa zot in arete obzerve akoz COVID nepli en issue apartir sa lannen Avril 2024. Pour tou bann pei dan lemonn zot in donnen. Mwan mon pou sit zis sa pti statistik ki koz lo lanmor par milyon zabitan ki ou annan. Byensir nou napa 1 milyon, nou annan 100 000 Sesel. Alor mon'n konverti sa sif pour reflekte lanmor par 100 000 nou bann popilasyon. Alor, ekout sa bann statistik, Mr Speaker, zot a ziz pour zot menm. Lanmerik, USA, 364 lanmor par 100 000 zabitan. 364. Langleter, 339 lanmor par 100 000 zabitan. Laswed, 268 lanmor pour 100 000 zabitan. Lafrans, 256 lanmor par 100 000 zabitan. Lalmanny, 218 lanmor pour 100 000 zabitan. Liksanbourg, 192 lanmor pour 100 000 zabitan. Sesel, nou pti Sesel, 173 lanmor pour 100 000 zabitan. Pli ba ki bann gro pei devlope ki annan pli bon vaksen dan lemonn. E zot pe blanm nou ek nou vaksen. Nou pti vaksen ki zot dir pa ti'n teste. Selman i annan mwens lanmor ki dan bann pei endistriyalize. I annan mwens lanmor ki 67 lezot pei dan lemonn. Sesel in fer pli byen. Akoz? Akoz? Mon pa eksper ladan. Selman mon mazinen, nou ti enn parmi bann premye pei pour konmans vaksinasyon. Plis ki 70% nou popilasyon ti'n fini vaksinen pandan 3 mwan depi Zanvye 2021. E le 26 Mars 2021, nou ti reouver nou airport, si zot rapel byen. Le 26 Mars nou ti reouver nou airport, akoz nou ti'n vaksin preski tou nou popilasyon, malgre, parey zot pe fer la, zot pe dir zot pa dakor, zot ti dir zot pa dakor ek sa progranm vaksinasyon. Zot ti anmenn en kanpanny kont vaksinasyon. E si nou ti ekout zot, Mr Speaker, ozordi, okenn Seselwa pa ti pou ganny okenn logmantasyon, parski lekonomi ti pou'n fini fait, Mr Speaker. Ti pou napa okenn sa bann zafer ki zot pe dir. E si nou ti pou ekout zot ankor, welfare zanmen ti pou ganny ogmante parey nou'n fer, akoz pei ti pou'n fait. E si nou ti ekout zot, etidyan, Mr Speaker, pa ti pou al etidye, ti pou napa larzan pour etidyan al etidye. Lakaz pa ti ganny fer akoz zot ti dir koup lenfrastriktir zot. Semen pa ti pou ganny fer, koup lenfrastriktir. E ozordi dimoun dan sid partou, partou tou bann semen pe ganny fer, Sid Mahé, Air Seychelles, li osi ti pou'n fait, parski ti pou napa larzan pour soutenir, personn pa ti pou kapab negosye sa 150 milyon dolar ki nou ti dwa. Ozordi ki nou war, Air Seychelles, atraver bon desizyon, nou pe koz lo responsabilite la, Air Seychelles ozordi pe refleri, profitab. Lopital La Digue, Onorab Rocky, zanmen ti pou'n ganny fer. En promes zot in koze pandan 20 an. Nou ti pou dan mal nou, akoz tou dimoun ti pou malad Sesel. Nou'n delivre, dan 2 an nou'n delivre en lopital La Digue. Welfare in ogmante, Mr Speaker. Allowance etidyan in ogmante. Zanfan i ganny goute. Nouvo terminal in ganny fer Praslin. Nouvo por in ganny fer La Digue. Sewage pe ganny fer La Digue. Lalit kont drog i en sikse. Dav in anmare, trwa mon krwar la kot Coast Guard in anmare. Nou pe al koul zot byento la. Nou pe al koule tousala. Lalis i tro long. E la prezan, US i le vin donn nou leson lo pran responsabilite, be mon krwar le numéro que vous avez composé n'existe plus. Zot ti nonm STC. In fer profi 60 milyon. Wi, nou, nou fyer ozordi STC in anmenn en gran lalit pour anpese ki pri marsandiz i pet plafon, e atraver son bann sistenm RRP, MRP, eksetera, ozordi in reisi pez lenflasyon dan pei. Me zot konnen akoz STC in fer profi? Akoz in koup tou sa bann labi ki ti egziste avan. E zot konn sa tre byen zot, mon pou sit zis enn. Zot parti, Parti Lepep, ti fer STC pey zot 10 milyon roupi tou le lannen pour 5 an, 2013 ziska 2018. 10 milyon roupi tou le zan pandan 5 an, i vin 50 milyon roupi lanmenm. Ler nou ti kler tors lo sa tranzaksyon, e Onorab Leader Lopozisyon ti la li, parski nou ti dan Komite FPAC ki ti fer sa travay. In siny rapor tou. In siny rapor. Zot ti oblize kas sa laranzman e pep Seselwa note ki zot ti fer ler zot ti kas sa laranzman. Nou'n dekouver pe pey 10 milyon tro bokou. La zot ti vini, zot vin kot STC trankil, zot dir, get sa, olye pey nou 10 milyon tou le lannen, nou a pas ou sa bay later. Sa bay later, mon pa konnen, zot ti ganny gouvernman zot. Mon pa konnen konbyen zot in peye, nou pa ti ankor gete, ti napa dokiman. Apre, zot dir ek STC, be ou konnen kwa fer? Pey nou 17 milyon roupi prezan, an plis ki 150, e nou a pas sa bay lo ou. Konnen konbyen total in arive ziska konmela? 50 ek 17, 67 milyon roupi perdi in al kot Parti Lepep. Apre ki zot dir ek bann travayer Maison du Peuple? Napa 10% pour donn zot, e zot pe rod back pay, be ki back pay zot pe al rode ankor ladan menm? Konnen ki zot in fer? Serten zot in menm bezwen kite ale, akoz ti dir zot napa larzan, zot pe fatig zot ek 60 milyon roupi STC ki'n fer profi. Konnen akoz? Pa'n al kot Parti Lepep sa 60 milyon. Sa ki fatig zot. Mr Speaker, dan zot dezespwar, mon'n tann zot ariv lo size dizef, i annan ki'n al rod dizef, pa'n ganny dizef. Mon pa tro konnen kalite dizef, selman mon a sit zot, mon a sit zot bann pri dizef. Akoz zot in mansyonnen pri dizef in monte. Ti sorti sa kote laba. Konmsi Onorab Gabriel ki ti koz zafer dizef. Onorab Loze, eskiz mwan. Selman i sorti sa kote latab. Mon'n byen dir sa kote latab. OK. OK. 2018, pri dizef, 3 roupi. E sa mon'n ganny sa avek bann zofisye livestock. Nou'n fek rode yer. 2019, 4 roupi. 2020, 4 roupi 50. Akoz COVID ti pe vini la. 2021, 5 roupi. 2022, 5 roupi. 2023, 3 roupi 50. 2024, mon'n rod bann sif dernyen pri dizef ki mon'n gannyen. Golden Eggs, 3 roupi 33. Cold Storage, 3 roupi 50. Cliff Farm, organik selman, 4 roupi. Montagne Posée, 4 roupi. Mohan Shopping Centre, 4 roupi. Bi-Rite Plaisance, 5 roupi. Zeneralman, pri 2018 ki nou pe gannyen ozordi. Alors, oli problenm? Zot anvi konmsi sa pri i mont pli o ki sa? Zot anvi montre pour dir nou pa pe travay, nou napa responsabilite? Nou annan responsabilite. Nou, nou pe fer tou pour tenir sa pri kou lavi pour Sesel. Mon profite, Mr Speaker, pour mon reponn Onorab Sandy Arissol. I ti demann mwan zis de kestyon. Eski ou saler i legal? Onorab, absoliman legal, akoz i anba en Lalwa, National Assembly Emoluments Act, Minister Finans i pey dapre Lalwa, e ou pe ganny en saler dapre Lalwa, e si zot vot an faver, mon konnen ou pou vot an faver, ou pou ganny 10% logmantasyon, akoz zot pou sanz sa grid, Public Service Salary Grid, i pou sanze, e ou saler pou ganny reflekte ladan. Absoliman legal, napa nanryen mal, napa nanryen ilegal ki nou pe fer. Ou ti demann en dezyenm kestyon, Onorab. Ou ti dir mwan, eski sa sistenm kot serten dimoun i ganny plis ki lot, en lot, sa i normal? Be byensir i normal. Wi, i ganny pratike partou dan lemonn, enkli Sesel, byen avan Oktob 2020. E US pa'n zanmen war nanryen mal ek sa. En nurse i bezwen ganny mwens ki en senior nurse. Clerk i bezwen ganny mwens ki Speaker. Manm Lasanble i ganny mwens ki Leader Lopozisyon oubyen Leader Government Business. E zot tou zot pou ganny mwens ki Speaker. Be sa i normal sa. Annefe, Msye Speaker, Msye ansyen Onorab Gill, Simon Gill, si mon rapel byen, i ti dir dan enn son bann diskisyon ki i ti annan avek ansyen Prezidan defen Msye René, i ti dir pour dir, Msye René i dir ek li enn son sel regre ki i ti annan konman lider zot parti sa letan, ki zot in tro okip zot lekor e zot menm. Sa sete zot parol. Savedir, ti annan ti pe pli gannyen ki lot. Be ti koumsa. I pa en keksoz ki depi Oktob 2020, Oktob 2020, tou keksoz in sanze, en sel kou i annan diferan dimoun pe ganny saler. Sa salary grid, Onorab, pour reponn ou pli senp, sa salary grid ti ganny mete an 2008. Se zot ki'n mete. E lo la i annan band. Sak band i monte akoz bann dimoun pli o i al pli anler. Apre sak lo kolonn ou annan bann step. Si ou fer en an, ou mont lo sa lot step. Be nou ki ti envant sa, 2008. Mon krwar pa mwan, en. Alor, sa latab saler, Msye Speaker, i en keksoz ki'n la pandan en bon pe letan. Alors, pour rezimen, Msye Speaker, nou bezwen, nou pe demann fer zis en keksoz. I pe donn en logmantasyon 10% tou bann apwentman konstitisyonnel apartir Avril 2023. Akoz sa dat Avril 2023? Se parski tou travayer servis piblik ti osi ganny zot logmantasyon apartir Avril 2023, e sa ki nou pe propoze, sa logmantasyon 7%, sa se pa pour constitutional appointees, sa i pou vin pour bann travayer servis piblik apartir Avril 2025. Be sa i pa dan Bill, nou pe koz constitutional appointees apartir Avril 2023, parey tou travayer servis piblik ki'n gannyen. Apel li back pay, apel li sa ki zot le, nou pe fer egzakteman sa ki Onorab Aglae ti pe propoze, ki tou dimoun i ganny peye baze lo menm dat. Se tou ki nou pe fer. Alor, mon le fer rapel pep Seselwa ki anba Lalwa, revizyon saler constitutional appointees i sipoze ganny fer tou le 5 an depi 2008. Alors, dernyen fwa i ti ganny fer ti 2013, 5 an apre 2008. Son lot revizyon ti sipoze ganny fer an 2018. Me mon krwar lanmans pwalon ti en pe so sa letan, US pa ti zanmen oze pran desizyon ki zis, onnet e transparan, e alor zanmen zot ti reviz sa salary table pour en group travayer ki enkli Egzekitiv, Zidisyer, National Assembly, Auditor General, Ombudsman, Electoral Commission, CAA, PSAB, bann ansyen anbasader avek Attorney General. Sa bann dimoun konmsi zot pa bann zanfan Sesel zot. E mon pa konnen ki zot in fer. E zot konnen ki rezilta, zot pa'n reviz sa tou le 5 an? Konnen ki son rezilta ozordi? En dezord, par egzanp. Depite Oditer Zeneral i ganny plis ki Oditer Zeneral. PS i ganny plis ki minis, ki pa ti le ka an 2008 ek 2013, akoz revizyon ti ganny fer regilyerman. Me depi sa, zot in perdi, konmdir Onorab Gill, zis serten ti'n okip zot e les en dezord pour en lot dimoun vin netwaye. Zot konnen lekel ki pe vin netway sa? Prezidan Ramkalawan ek en gouvernman LDS serye ki ozordi pe vin netway sa dezord ki zot in kite. E les mwan lir en post ki fek sorti, fek sorti en post anba Seychelles Daily. E Mr Speaker, eskiz langaz, i pa mon langaz, mon pou sey quote li, si i annan en mo ki en pe mal, mon ava demann leskiz. Sa madanm i dir konm swivan. I lo Seychelles Daily, mon pa pou nonm son non, zot ava al gete zot menm. I fer mwan araze ler mon tann bann US dan Lasanble e lezot gran savan lo Facebook pe sey anbet Seselwa lo sa zafer ogmantasyon saler e back pay. Zot pe koz lo saler politisyen e bann ki'n ganny gro saler. Sa ki zot pa pe dir, Sa ki zot pa pe dir, se ki parmi sa bann dimoun ki pou ganny sa logmantasyon, i annan bann travayer konsyansye ki pe donn tou dan zot travay, ki pa ganny en gro saler. Zot pe struggle. Pourtan, letan nou ti ganny 10% logmantasyon saler an Avril 2023, zot pa ti gannyen akoz zot i bezwen pas dan Lasanble. Egzakteman ki mon'n dir. Mon war mon piti pe fer son travay ek lanmour. E souvan, en manman sa, mon war sa mon piti pe travay, fer son travay ek lanmour e souvan pe travay ziska tar dan lannwit, ler bokou bann ki pe konplent pe dormi. Pourtan, i pa ti ganny sa 10% logmantasyon an Avril 2023. La, ler li i pou gannyen, eski i pa normal ki backdate depi Avril 2023, ler tou dimoun ti gannyen? Eski i pa en travayer Seselwa li osi? I dir, Onorab Pillay, i koz zis lo lapey teachers, akoz, pa pou dir egzakteman, konmsi enn son fanmir i en teacher. Savedir, i pe lager pour son fanm? Be sa bann mazistra, zot pa imen zot? Zot pa deserve en logmantasyon kan lezot i gannyen? Si ou fanm i gannyen, ou ankor pe lager pour donn li plis selman, mon piti, ou pou vot kont pour li? Sanmenm sa ki nou pe fight pour Seselwa sa? Zot pe sey zwe lo moral Seselwa e zot bliye ki an votan kont, zot pe vot kont en logmantasyon pour zot frer e ser Seselwa ki pa'n ganny okenn logmantasyon parey lezot travayer e pa ganny gro saler, gro allowance parey zot. Lipokrizi dan tou son splander. I fini koumsa. Sa post i lo Seychelles Daily, i pa en teks imaziner ki mon'n gannyen, e zot kapab al gete pour zot menm. Mr Speaker, nou, nou pe senpleman swiv nou Lalwa, fer sa ki byen pour asir lazistis, asir latransparans e montre pep Seselwa laverite parey i ete. Sa logmantasyon ki sa Lalwa pe propoze pou kout pei, mon repete, sa logmantasyon ki nou pe propoze pou kout pei 8.4 milyon roupi ekstra par an pou kouver sa 10% pour sa bann pos ki mon'n dekrir. En sonm ki mwens ki US ti anmase ek STC par an depi 2013 ziska 2018, e nou pa konnen lekel ki'n benefisye avek ozordi. E sa i dan en rapor sinyen par tou bann manm komite, enkli Onorab Pillay sa letan. E la, ler pou vote, mon'n fini war ki direksyon zot pou fer sa mannev. US ki nepli annan largiman pou vot kont prezan, zot in ganny lord pou vot kont. Wi, zot pou vot kont. Me pran sa larzan, e zot bann dirizan osi pou fer parey, apre pep Seselwa pou krwar ki zot pe lager pour zot, tandis ki en sou larzan later ki zot pe vann, enkli mon tande Pa Yanke osi la pe vann laba Praslin, larzan STC ki zot in anmase, eksetera, zot prop travayer Maison du Peuple pa'n gannyen sa 10%, e serten in fini ganny met deor, dir napa larzan pou peye. Se sa lipokrizi, Mr Speaker. Alors mwan, finalman, mon rekomann sa Bill pour zot laprouvasyon. Mersi bokou bann manm LDS pour siport sa Mosyon ki pou anmenn lazistis e ranforsi tou nou bann lenstitisyon konstitisyonnel, pa zis ozordi, me pour plizyer lannen e pour plizyer zenerasyon ankor. Mersi bokou, Mr Speaker. Mersi. Mersi. Avek, order please. Avek sa repons, deba in terminen e fotespere nou kapab met li deryer nou e prosede avek vote. Nou a vot lo sa Bill pour Second Reading. Manm ki vot an faver, lev lanmen silvouple. Mersi. Manm ki vot kont? Oke. Order. Ale. Manm, silvouple. Silvouple. Lo general merit, Public service. Lo vot pour General Merit Public Service Salary Amendment Bill 2024, 21 Manm in vot pour, 10 in vot kont. Napa ki'n abstain. Sa Bill in aprouve par Lasanble. Mersi. Depite Sarla, nou a fer second reading. Mersi, Mr Speaker. A bill for an act to amend the Public Service Salary Act. Mersi, Mr Speaker. Thank you. Nou a pas dan Staz Komite. Mon dan Staz Komite, nou pou pran amannman lo sa Bill. Mon pa pe al antre dan lezot diskisyon lo sa Bill. Nou a pran bann amannman e nou a terminen avek li. Dan kote Bills Committee, lekel ki pou? Onorab Andre, Chairman. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, lo paz nimero 1, i annan dan clause 1, lo dezyenm laliny, apre "and" nou pe insert "in respect to constitutional appointees". Lo paz... Ou pe fer komanter lo sa Bill, lo sa amannman? Nou a reste lo sa amannman. Wi, Onorab Pillay. Non, be sa lamannman in ganny propoze, prezan i bezwen ganny propoze, nou bezwen debat sa lamannman ki pe al ganny fer according to the Standing Order. Dir mwan ki ou le fer, ki ou le dir lo la. Non, be ou open debate, i move son lamannman. Dir mwan ki ou le dir lo la. Mon pa kapab dir ou la, ou bezwen ouver deba, ou pa ankor ouver deba lo lamannman. In propoz son lamannman, ou bezwen ganny segonde, and then i bezwen annan en deba lo la. Oh, OK, mon konpran ou. So ou pe dir sa en major amendment. OK. Si en major amendment, Onorab Andre? Mr Chair, lafason ki nou'n marse dan nou Lasanble, Wi. Wi, Onorab Andre. Mr Speaker, lafason ki nou'n marse dan lepase, se ki en lamannman in ganny mete plis ki 72 erdtan dan nou Lasanble e zot in sirkile kot zot. Mon pe propoz sa, prezan si panel i aksepte oubyen panel pa aksepte, nou carry on avek sa. Sa laman... Mersi. Non. Be sa ki Onorab Andre i dir, sa amannman i la. Mon le tande ki ou annan pour dir lo sa amannman, Onorab Pillay. Si ou pou dir li, dir la. Dir la, silvouple, ki ou annan. Onorab, ki ou le dir lo sa amannman? Dir mwan ki ou le dir lo sa amannman, mon a gete si i annan nesesite pour anmenn en mosyon. Sa ki fer sa? Onorab Pillay, ki ou le dir lo sa amannman? Ki ou... Mon met on la, mon a koze. OK. Be koupe pour mon koze. Ou, en lamannman pe ganny move pour entrodwir en mo, en seri mo. In respect of constitutional appointees. Wi. Mannyer sa Lalwa i ete ozordi, i fer li aplikab pour tou dimoun. I fer li aplikab pour tou dimoun, akoz sa latab i aplik pour tou dimoun. So, la ki nou war ki mannyer ou ek ou gouvernman, zot bann ipokrit. Sa ki zot pe fer, zot pe fer zot back pay depi lannen pase. Ou bann ipokrit ek ou gouvernman, se la ki nou war ki ou pe fer. OK? E prezan, Order. Bon, OK. OK. Pour, parey zot dir, parey zot dir, for the avoidance of doubt, pour fer sir ki nou totalman ranpli nou devwar anver amannman, nou a pran en mosyon lo sa amannman e nou a ekout Manm ki anvi kontribye. Onorab Andre, ou le propoze ki sa amannman i ganny move? Speaker, mon respekte ou desizyon ki ou'n fer, be selman letan mon pe repas lo mon Standing Order 72, i dir amendment to bills. E i dir ou, "A proposed amendment to a bill shall be put in writing by the mover and delivered to the clerk." Sa mon'n fini fer depi semenn pase. "At least 72 hours before moving it, the clerk shall forthwith circulate the proposed amendment to the bill, proposed amendment to all members." Mr Speaker, mon pe sey gete kote ki mon lamannman i devret vin konman en Mosyon, me selman si ou fer ou ruling, mon pou respekte ou ruling, akoz en Mosyon, si mon memwar i servi mwan byen, oubyen si mon konpran byen, i bezwen ganny soumet avek Lasanble konman en Mosyon, e pour li ganny diskite, i ganny vote, wi ou non. Me selman la ki mannyer mon pe gete, mon'n fer sa prosedir e mon'n met sa, e i la devan nou, Manm in ganny sans. So parey ou'n dir, ou'n ouver, ou'n demann li son lopinyon. Nou pa ankor ganny son lopinyon lo la. Si li in zis dir ki pou dir. Order. Bon. Onorab Andre, met en Mosyon pour sa amannman. Mr Speaker, mon pe move en Mosyon pour nou insert dan clause 1 of the Public Service Salary Amendment Bill 2024, apre sa mo "and", pour nou met "in respect to constitutional appointees". Mersi. Mersi. Mon a ganny en segonnman pour sa Mosyon. Onorab Hoareau. Mon pou... Mersi Mr Speaker, mon pe segonde. Mersi. SS in lev lanmen. SS, ou annan laparol. Mersi Mr Chair. Bonzour Mr Chair, tou Manm Onorab e tou dimoun alekout. Mr Chair, zis mon konnen nou ti'n diskite avek Bills Committee regarding sa propozisyon. Me selman nou'n remarke ki kekfwa nou bezwen azout statutory appointees akoz i annan sa eleman, bann lezot eleman Rezistrar ki'n ganny azoute. So nou pe propoze ki "in respect to constitutional and statutory appointees". Se zis pour azout sa de pti mo. Si bann Onorab i satisfe. Mersi. Onorab Georges. Mersi Mr Chair. Mr Chair, mon anvi zis demann en kestyon. Eski nou annan sa tracked version devan nou? Akoz mwan mon pa vwar e i paret mwan ki enn de Manm osi. It's been circulated? Wi. OK, si nou kapab ganny li so that we can follow the amendments. Mersi. I dan mail, Onorab, mon'n ganny li dan mail ansanm avek Order Paper, avek bann dokiman. Eski Manm i annan okenn lobzeksyon lo sa amannman? Onorab Pillay, wi. Mersi Mr Speaker, Mr Chairman. Lo sa lamannman, mon annan serten keksoz ki mon le dir, baze lo serten reprezantasyon ki'n ganny fer avek mwan ler sa lalwa in vin devan Lasanble. OK? Sa lamannman avek sa proposed amendment ki fer, i donn, i fer li vin normal prezan pour sa sityasyon back pay. Dan Seychelles Daily la, i annan en post. Larzan back pay Salary increase plus back pay to 1er April 2023 before the House now. Ok? E mon a lir ou bann komanter ki pe dir. It's sad, very sad. One thing I couldn't agree more with Honorable Pillay. This is not the right time for the law. Onorab, mon pa war ou pe koz lo sa lamannman. Be mon pe vin lo sa lamannman mwan. Les mwan kontinyen. Mon pa war ou pe koz lo sa lamannman. Si Manm i annan en lobzeksyon, dir mwan silvouple. Ou pa pou les mwan koz lo sa ki la. Li in ganny drwa anmenn mon fanmir. Mon pa'n anmenn pour li mwan, li anmenn pour mwan. So ou pa ganny drwa fer, napa problenm. Ou Prezidan yer swar in zour mwan, Savoy, napa problenm sa osi. Sa i ok sa. I annan drwa fer malelve partou kot i ale li. Order. Ok. Manm i a vot lo sa lamannman. Manm ki an faver, lev lanmen silvouple. Mersi. Mersi. Manm ki vot kont? Mersi. Clerk. Lo sa lamannman ki'n ganny propoze, 20 Manm in vot pour, 10 Manm in vot kont. Sa lamannman in aprouve par Lasanble. Onorab Andre, move to the next. Mersi Mr Chair. Mr Chair, lo Ministerial Emoluments Act Cap 130 ki lo paz 7, dan letan i pe amann seksyon 2, ladan i annan dan (a), i met designated Minister, so nou pe tir designated Minister, nou pe met principal Minister akoz nou'n amann Konstitisyon pour reflekte principal Minister. E osi dan clause 2, lo paz 8, dan 3(a), premye laliny, ankor nou tir sa mo designated, nou met principal, nou ranplas li par principal. E lo senkyenm laliny dan sa menm clause 3(a), ankor nou ranplas designated par principal. Menm zafer letan i ariv kot refixation of pension dan clause 3(b), nou tir designated lo laliny 4, nou ranplas li par principal. Mersi. Mon krwar sa i bann amannman direk, napa kontestasyon lo la. Kontinyen Onorab. Wi, mersi Mr Chair. Mr Chair, lo paz 12, lamannman dan 12(c), lo dezyenm laliny, i aparet 2013, me nou'n tir 2013 lo dezyenm laliny pour met 2024. Akoz nou pe koz lo 24, Act of 2024, so it's not 2013. Dan clause 8 ki follow, so premye laliny i dir Judiciary Act, Cap 104, nou pe delete 104 dan premye laliny anler. Dan 12(d), lo katriyenm laliny, Mr Chair, apre Act 17 of 2022, nou pe delete the following words, "on terms and conditions provided under section 5 as repealed by the Judiciary Amendment Act 2022, Act 17 of 2022." So nou'n delete konpletman sa. Prezan i pou lir koumsa. Mon ava dir ki mannyer i pou lir. "This Act shall apply to a non-resident President of the Court of Appeal or a non-resident Justice of Appeal who was holding office immediately before the coming into operation of the Judiciary Amendment Act 2022 and who continued to hold office upon the coming into operation of this Act." Tre byen, annou get lopinyon panel. Panel in dakor? Mr Chair, mon pe zis verifye. Sa i konklir bann lamannman ki nou'n fer dan sa Bill. Mersi Mr Chair. Mersi. Si nou'n pran lamannman, tou lamannman, nou a kapab prosede avek Mosyon pour Third Reading. Nou pas dan staz Lasanble. Onorab Georges, mon krwar ou ki ti anmenn sa Bill, nou a ganny Mosyon pour Third Reading. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, mon donnen i anvi pas en kou avek mwan la, e mon anvi move en amannman avan Third Reading pour fer ki tou bann ki'n vot kont sa Bill pa bezwen ganny peye zot logmantasyon. Onorab, move avek ou Mosyon pour Third Reading, silvouple. Be move ou lamannman, vini ale, move li, move, move ou lamannman, move, move. Order. Anba Order 76(1), anba Order 76(1), mon move, Mr Speaker, ki the Public Service Salary Amendment Bill 2024 i ganny lir en trwazyenm fwa. Mersi. Sa Mosyon a ganny segonde, silvouple. Manm ki, Onorab Arissol. Mersi Mr Speaker. Bonzour Mr Speaker. Bonzour VP avek ou lekip. Tou dimoun ki a lekout. Mosyon i ganny segonde. Mersi. Mersi. Nou a vot lo sa Mosyon pour Third Reading sa Bill. Manm ki vot an faver, lev lanmen silvouple. Vot kont. Mersi. Manm ki vot kont? Mon vot kont. Mon vot kont. Order. Mon krwar Madanm Clerk in swiv deroulman e i pa'n kont Leader Lopozisyon dan vot pour. Alor son vot in ganny rekorde konman no. 20 Manm in vot pour, lo Third Reading of the Public Service Salary Amendment Bill 2024 as amended, 20 Manm in vot pour, 10 Manm in vot kont, zero in abstain. Bill Seselwa pou ziz zot, zot. Seselwa pou ziz zot. E Madanm Clerk, Madanm Clerk a fer Third Reading. Mersi, Madanm Clerk. Mersi, Mr Speaker. This Act may be cited as the Public Service Salary Amendment Act 2024 and shall be deemed to have come into operation on the 1st of April 2023. Mersi, Mr Speaker. Mersi. Vot lo Bill in ganny fer e Madanm Clerk in termin sa prosedir. Vot sa Bill in pase par Lasanble. Zot a eskiz mwan pour sa voyaz, mon pa pou remersye personn pour zot partisipasyon dan Bill. Nou a termin la e Lasanble a pran poz e nou a repran 11er. Mersi.